Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi touch na mhaka ya Benny Mayengani the president le UJ le, ivi then hi tlhela hi vuyela kambe ka mhaka ya Prince Rhangani na Dr Joe Shirimani. Yo, of course, hinkwenu hi ta hi ti vona ti-post leti nga post Benny the president kwale ka Facebook. As you can see, hi fike hi vona yi posta that post, yi fika yi tsala ku ya Magaza yi sukile futhi, yi posta that picture, as you can see. So obvious kwalano hi le UJ, a yo hi provela ku himpela yi le xikolweni. Yi tlhela yi posta leyi kambe kambe, as you can see, fika yi tsala ku vulavula ni vamatiko. Oh, tlhela yi vekela na picture kwala, as you can see, hi le UJ na koho. So ku hi le ka Master Tsonga Analyst, a hi endleni video previously, as you can see there, mara a hi nge ze hi confirma ku yi ndla yini leyi mani kuma yena, but now I can confirm ku sweswi yi le ku ndleka honors, honors degree ya yona. So swi vula ku yi ta va yi kha yi endla honors ya BA in public management and governance, as you can see. So i honors leyi yi endlaku sweswi. Now is the confirmed information ku yi ndla yini leyi, right? Hi yo degree leyi yi endlaku leyi leyi as a honors, which means yi ta yi kha yi endla yini? Research. Yeah, then sweswi ta hi tlhela ndzhaku ka mhaka leyi already hi nga yi endla ni ndleni video leyi here. I've concluded based on my analysis ku sava ra Prince Rhangani yi hambanile na Dr Joe Shirimani because Dr Joe Shirimani yi tirhe na Mambawulele mona yena. Ya, so loko ni vuye ni tshama kahle, ni yi hleketisa kahle mhaka leyi, ni fike ni kuma ku no man, na yona sava ra Prince Rhangani yi ze hi ku va wrong, hi ku loko mo tsundzuka yi ze hi ku tirha na Mr Post, enemy ya Benny Mayengani. Do you get what is happening here, right? And then na yona siva ra Prince Rhangani yi kwatele mani? Dr Joe Shirimani, ku va yi tirha na enemy ya yona, ku nga mani? Ku nga Mambawulele. So Mambawulele i ve enemy njhani ya Prince Rhangani? Mambawulele i ve enemy ya Prince Rhangani because Mambawulele i fika a chayela Xonge Rhangani, right? Ku ri ku yena se va hambane na siva ra Prince Rhangani. Like swi ndleni ka previous video, swi vulavuleni kahle swilo leswi hi swi tlhantlha kahle. So as a result, it means na yona Benny Mayengani hi ndlela yin'wana swa ku i fika a nga tirhi na yona siva ra Prince Rhangani. Yes, of course, i kombisile ku a nge tirhi na yona, but swa ku na swo swi make sense ku Benny Mayengani a nga tirhi na yona siva ra Prince Rhangani, hikuva na yona yi kwatile ku va Dr Joe Shirimani yi tirhe na enemy ya yona, ku nga Mambawulele. So na Benny Mayengani hala tlhelo ku humelele the same thing, hi ku siva ra Prince Rhangani yi fike yi tirha na Mr Post, lowu nga enemy ya Benny Mayengani. So ni fika ni tshama hansi, ni yi hleketisa kahle mhaka, ni vheta ni swona ku no mana, swi make sense swilo leswi. Like, it does not make any sense. So which means if himpela yona siva ra Prince Rhangani yi lava ku tirha na Benny Mayengani, swa ku yi fike yi sungula yi make sure ku yi lunghiza ti-problem ta yona na Dr Joe Shirimani hi ndlela yin'wani, based on this, leswi swilo swi fambisaka swona. Swi vula ku na yona siva ra Prince Rhangani yi fike yi sungula yi tlhela ka Dr Joe Shirimani, va lunghiza mhaka before ya ka Benny Mayengani, hikuva na ya kwata loko munhu a tirha na enemy ya yona. So swi ku na Benny Mayengani sweswi i fika a kwata ku va endle the same thing. Ma swi vona ku swa connecta swilo leswi? Ma yi vona musi ku mhaka leyi famba njhani? So hayi, a redzi a redzi swo sweswo. So I was shocked loko ni tshame hansi, ni fika ni yi hleketa mhaka leyi, ni fika ni swi vona ku oh, kasi na Benny Mayengani swi n'wi humelele rini swilo leswi? Se hey, a redzi. Loko ku ri amukeza, subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe.